dans l'ombre tremblante d'une chambre d'auberge perdue au cœur des vignobles bordelais. Julien s'accrocha à Alexandre comme à une bouée dans une tempête invisible. Son souffle chaud contre la nuque de son ami. Il murmura d'une voix brisée, « Ne me laisse pas seul cette nuit. Alex. J'ai peur. Peur de tout. » Et en cet instant, sous le poids de ces mots, le mur invisible entre leur amitié et l'inconnu s'effrita, révélant un abîme de désir qui allait les engloutir pour toujours. Alexandre sentit son cœur cogner comme un tambour de guerre. Ils étaient partis de Paris 3 jours plus tôt. Deux amis inséparables depuis leurs années d'études à la Sorbonne. Unis par une fraternité forgée dans les rires des nuits blanches et les confidences avinées. Julien. Ce colosse au rire tonitruant. Hétéro jusqu'à la moelle. Qui collectionnait les conquêtes féminines comme des trophées sans valeur. Avait toujours été le pilier inébranlable. Alexandre. Lui. Le rêveur au verre raturé dans ses carnets. Gai assumé mais discret. Avait longtemps admiré cette force brute sans oser y toucher du bout des doigts. Ce voyage. Une escapade improvisée pour fuir la routine étouffante de la capitale. Devait être une parenthèse légère, route sinueuse à travers la Normandie. Halte dans des villages oubliés. Et ces dîners aux chandelles où il se racontait tout. Sauf l'essentiel. Mais la nuit précédente. Dans une ferme isolée près de Rouen. Tout avait basculé. Une averse torrentielle avait transformé leur tente en lac miniature, les forçant à se réfugier dans une grange aux murs craquants. Julien, terrassé par une crise de panique qu'il n'avait jamais avouée aux vestiges d'un accident d'enfance où il avait perdu son père dans une nuit d'orage, s'était blotti contre Alexandre. Leur corps entremêlés par nécessité. C'est rien. Juste la pluie. Avait-il grogné le matin venu, rougissant comme un adolescent. Pourtant, Alexandre avait senti, dans ce contact fugace, une étincelle qui le consumait, la chaleur de la peau de Julien. Son odeur de sel et de terre. Ce frisson qui n'était plus fraternel. À Bordeaux. La ville aux quais animés par les rires des étudiants et les arômes de vin jeune. Ils avaient tenté de reprendre le fil. Julien commanda une bouteille de Saint-Émilion, toquant son verre contre celui d'Alexandre avec une vigueur forcée. À nous, les frères d'armes. À cette route qui nous mène nulle part et partout. Son éclat était factice. Ses yeux évitant ceux de son ami. Alexandre. Le cœur serré. Acquiesça. Mais ses pensées vagabondaient vers les quais de la Garonne, où des couples s'embrassaient sans pudeur sous les lumières tamisées. Pourquoi Julien, si libre avec les femmes, tremblait-il ainsi? Était-ce la solitude du voyage? Ou quelque chose de plus profond? Un doute qui le rongeait depuis des mois. Depuis que sa dernière rupture l'avait laissé vide. Errant dans des bars parisiens sans trouver de sens, la chambre de l'auberge était exiguë. Un lit double poussé contre une fenêtre donnant sur des rangs de vignes sombres. Julien, torse nu après sa douche, s'allongea le premier, feignant l'indifférence. Prends le côté du mur. Si tu veux. Moi, je dors comme un loir. Mais quand les lumières s'éteignirent et que le vent se mit à hurler dehors, son corps se raidit. Alexandre, allongé à un souffle de distance, entendit le rythme accéléré de sa respiration. Jules, murmura-t-il dans l'obscurité. Pas de réponse. Seulement un mouvement brusque, Julien se tourna. Son bras s'enroulant autour de la taille d'Alexandre. Son visage enfoui dans son épaule. Chut. Juste.
Reste là. Le temps s'étira. Chargé d'une tension palpable. Alexandre n'osait bouger. Paralysé par le miracle et la terreur de ce geste. Les muscles de Julien, fermes sous sa paume hésitante, vibraient d'une vulnérabilité qu'il n'avait jamais soupçonnée. Tu sais, Alex, chuchota Julien enfin. Sa voix rauque comme du gravier. J'ai toujours envié ta force. Toi, tu assumes qui tu es. Moi, je suis perdu. Les filles, c'est facile. Mais après, vide. Et toi, tu es là. Toujours là. Comme une encre. Les mots coulaient. Libérés par la nuit. Révélant les fissures d'une armure craquelée, l'enfance marquée par l'absence paternelle. Les relations superficielles qui masquaient une peur viscérale de l'intimité vraie. Alexandre, les larmes aux yeux dans le noir, osa poser sa main sur celle de Julien. Tu n'es pas seul. Mon frère. Jamais. Mais ce « frère » sonnait faux. Chargé d'un désir qu'il réprimait depuis des années. Leur amitié avait été un refuge, Julien protégeant Alexandre des moqueries homophobes à l'université. Alexandre écoutant les doutes de Julien sans jugement. Pourtant, ce soir-là, sous le ciel étoilé de Bordeaux, les frontières s'effaçaient. Julien releva la tête, ses lèvres effleurant presque celles d'Alexandre dans un souffle suspendu. Et si c'était plus que ça? Le silence qui suivit fut un gouffre. Un appel au saut dans l'inconnu. Le lendemain, l'aube les trouva enlacés. Mais Julien s'écarta brusquement. Le visage fermé. Oublie ça. C'était la fatigue. Ils reprirent la route vers les Landes. Ces dunes infinies où l'océan Atlantique rugit comme un amant jaloux. La voiture. Une vieille Peugeot cabossée. Filait sur l'autoroute. Radio crachotant des chansons de Brassens sur l'amour impossible. Alexandre conduisait. Les jointures blanchies sur le volant. Tandis que Julien fixait l'horizon. Cigarette aux lèvres. La tension était un fil tendu. Prêt à rompre à chaque virage. Dans les pins murmurants des Landes. Ils plantèrent leur tente près d'une plage déserte. Le soleil couchant peignait l'eau en or liquide. Et pour la première fois, Julien parla sans filtre. Assis sur le sable, bière tiède en main, il confia son cauchemar récurrent, se noyer dans une mer noire. Seul. Abandonné. C'est con. Un grand gaillard comme moi. Peur de l'eau. Alexandre, le cœur battant, posa sa tête sur l'épaule de Julien. Pas con. Humain. Et moi? J'ai peur de te perdre. Jules. Peur que cette fraternité soit tout ce qu'on est. La nuit tomba. Lourde d'électricité. Allongé dans la tente. Le bruit des vagues comme un pouls géant. Julien se tourna vers Alexandre. Viens plus près. Cette fois. Ce n'était pas la peur qui guidait ses mains. Mais une curiosité fiévreuse. Leurs lèvres se frôlèrent. Hésitantes. Puis s'unirent dans un baiser salé par les larmes et l'océan. C'était maladroit. Urgent. Un mélange de fraternité et de feu nouveau. Julien recula. Haletant. Merde. Alex.
Qu'est-ce qu'on fait? Je suis pas. Je suis pas comme toi. Mais ses yeux, brillants dans la lueur de la lampe torche, trahissaient le mensonge, il était terrifié. Non par le geste, mais par la vérité qu'il portait en lui depuis toujours. Le lendemain, la tempête éclata littéralement. Un orage violent les surprit sur la route vers Biarritz, forçant l'arrêt dans un motel miteux au bord de l'autoroute. Trempés jusqu'aux os, ils se déshabillèrent en riant nerveusement, mais le rire s'étrangla dans leur gorge quand leurs regards se croisèrent. Julien, torse nu, cicatrice d'enfance visible sous la lumière crue, s'approcha. J'ai pas peur de la pluie. J'ai peur de moi. Alexandre, vulnérable dans sa nudité, murmura, alors. Affronte-la avec moi. Cette nuit-là, dans la chambre anonyme, ils explorèrent l'inconnu avec une tendresse infinie. Les corps s'entremêlèrent. Non dans la frénésie, mais dans une danse lente, émouvante, où chaque caresse était une confession. Julien pleura. Pour la première fois depuis des années. Contre l'épaule d'Alexandre. Je t'aime, Alex. Pas comme un frère. Plus. Et Alexandre, le cœur gonflé d'un amour patient, répondit, je sais. Moi aussi. Depuis toujours. Mais le voyage n'était pas fini. Et les ombres planaient. À Biarritz, ville de surfeurs et de vagues déchaînées, Julien affronta son démon, il entra dans l'océan. Alexandre à ses côtés. Main dans la main. Les vagues les malmenèrent. Mais ils émergèrent, vivants, renouvelés. Pourtant, le doute revint lors d'une soirée arrosée au casino, une femme séduisante flirta avec Julien. Et il rit. Mais ses yeux cherchèrent Alexandre dans la foule. C'est fini? Ces jeux-là. Confia-t-il plus tard. Dans une ruelle pavée. C'est toi que je veux. La route les mena ensuite vers les Pyrénées. Ces montagnes altières qui veillent sur la frontière espagnole. Dans un chalet isolé. Sous un ciel étoilé comme un manteau de velours. Leur amour s'épanouit pleinement. Des nuits de passion. Des matins de rire complices. Où la fraternité se muait en un lien indéfectible. Alexandre écrivit ses premiers poèmes pour Julien. Des vers crus et tendres sur l'amour qui transcendent les étiquettes. Julien, libéré, parla de son enfance à Marseille. Des ports bruyants où il avait appris à cacher ses sensibilités sous une carapace d'homme. Pourtant, le climax surgit près de Toulouse, un accident mineur sur une route glissante. La voiture dérapant dans un fossé. Blessé légèrement, mais le cœur en lambeaux, ils se serrèrent dans l'ambulance. Julien murmurant, si on s'en sort. Je te promets, plus de doute. On affronte le monde ensemble. À l'hôpital. Entouré d'infirmières bienveillantes. Alexandre confia son plus grand secret, sa peur d'être abandonné. Vestige d'un coming-out familial douloureux. Julien, bandé mais déterminé, répondit, jamais. Tu es ma maison. Le voyage s'acheva à Paris. Sous la pluie fine d'automne. Devant Notre-Dame restaurée. Ils s'arrêtèrent sur le pont des Arts. Cadenas à la main, non pour sceller un amour éphémère, mais pour ancrer leur vérité. Julien accrocha le sien.
Gravé de « Frères pour toujours ». Amants pour l'éternité. Ce voyage a tout changé, dit-il, embrassant Alexandre sous les regards indifférents des passants. La fraternité. C'est ça, aimer sans limite. Au-delà des mots. Et dans cette ville de lumière. Deux âmes françaises, autrefois liées par l'amitié, avaient redéfini l'amour, un feu qui naît de la vulnérabilité, grandit dans l'adversité, et illumine le monde d'une humanité profonde, où chaque cœur battant trouve son écho. Paris bruissait sous un ciel d'octobre grisâtre. Ces jours où l'automne mord la peau comme un amant jaloux. Alexandre traversait le boulevard Saint-Germain. Son sac à dos alourdi par des carnets vierges et un pull trop grand hérité de son ex. À 28 ans. Il se sentait comme un poème inachevé, beau dans ses silences, mais hanté par des rimes manquantes. Originaire de Lyon, ville des lumières industrielles, il avait fui vers la capitale pour y trouver sa voie et son amour. Gai depuis l'adolescence, il naviguait les applications avec une prudence de tchad de gouttière, préférant les cafés enfumés où les regards se croisent sans promesse. Julien l'attendait devant la gare de Lyon, adossé à un pilier, cigarette pendante aux lèvres. À 27 ans. Ce Marseillais pur jus, avec sa peau hâlée par les calanques et ses épaules larges de rameur, incarnait la vitalité brute du Sud. Hétéro convaincu, il enchaînait les aventures comme des vagues sur la plage du Prado. Mais ses yeux bleus, souvent voilés, trahissaient une soif plus profonde. « Alex, bouge ton cul. On a une route à bouffer. » lança-t-il, écrasant sa clope d'un geste théâtral. Leur étreinte, une accolade virile, masqua le frisson qu'Alexandre ressentit toujours à son contact, ce mélange d'affection fraternelle et de désir refoulé. Le voyage avait germé lors d'une soirée arrosée au caveau de la Huchette. Jazz swingant dans l'air chargé d'absinthe. Faut qu'on se tire d'ici, mec. Paris nous étouffe, avait déclaré Julien. Les joues rougies par l'alcool. Alexandre avait acquiescé, le cœur battant à l'idée de ces jours seuls avec lui, loin des distractions urbaines. Destination, un périple en zigzag à travers la France, de la Normandie aux Pyrénées, pour redécouvrir nos racines, comme l'avait poétisé Julien. En vérité, c'était une fuite, Julien de son appartement vide post-rupture, Alexandre de ses nuits solitaires. La Peugeot ronronna sur l'autoroute A13. Direction Rouen. Julien pilotait, une main sur le volant, l'autre tapotant le rythme d'une chanson de Renaud sur la radio. T'imagines, Alex? Des crêtes normandes, des falaises à pic, et zéro emmerde. Alexandre souriait. Mais son esprit vagabondait, et si ce voyage brisait leur amitié? Julien, si hétéro, si droit dans ses bottes, verrait-il en lui plus qu'un confident? Non. Se morigénatait-il? C'est de la folie. Pourtant, quand Julien lui tendit une pomme croquante, leurs doigts s'effleurèrent, et le temps suspendit son vol. À Rouen, la cathédrale gothique les accueillit sous une pluie fine, comme un présage. Ils s'installèrent dans une auberge aux poutres apparentes. Chambre partagée par économie. Pas de chichi. Hein. On est des frères. Rit Julien en jetant son sac sur le lit simple. La nuit venue, Alexandre feignit le sommeil, écoutant la respiration régulière de son ami.
Un craquement dans la charpente fit sursauter Julien. Merde. C'est quoi ce bordel? Marmonna-t-il, se rapprochant instinctivement. Leur proximité, innocente en surface, chargea l'air d'une électricité sournoise. Le lendemain, les falaises d'Étretat les émerveillèrent, arches naturelles sculptées par le vent. Mer turquoise en contrebas. Julien, escaladant un sentier escarpé, tendit la main à Alexandre. Viens. Peureux. Le geste était fraternel. Mais la paume chaude, calleuse, envoya une décharge dans les veines d'Alexandre. En haut, essoufflé, ils s'assirent sur l'herbe salée, partageant un sandwich. Julien parla de son père, pêcheur noyé quand il avait 10 ans. J'ai appris à nager pour lui. Mais l'eau me hante encore. Alexandre, touché, posa une main sur son genou. Tu es plus fort que tu crois, Jules. La route les mena à Honfleur, port pittoresque aux maisons à colombage. Dans un bistrot, bière mousseuse en main, Julien taquina Alexandre sur ses conquêtes parisiennes. T'as un mec en vue. Où tu chasses encore les fantômes? Alexandre rit jaune, détournant les yeux. Et toi? Avec tes mannequins éphémères? Quand est-ce que tu te poses? Julien haussa les épaules. Mais son regard s'assombrit. Bientôt. Peut-être. Faut juste trouver la bonne vague. La nuit à Honfleur fut calme. Mais Alexandre rêva, Julien et lui. Enlacés sur la plage. Le baiser volait sous la lune. Il se réveilla en sueur. Julien dormant paisiblement à côté. Le voyage ne faisait que commencer. Et déjà, les fissures apparaissaient. Les jours suivants filèrent comme un express vers le sud. Mais la Normandie s'accrochait à eux par ses pluies persistantes. À Caen, ils visitèrent le mémorial de la paix. Ces halls solennels où l'histoire murmure les horreurs de la guerre. Julien, silencieux devant les photos jaunies, serra les poings. Mon grand-père a combattu ici. Il disait que la fraternité, c'est ce qui nous sauve dans l'enfer. Alexandre, ému, glissa, et nous? Jules? On est frères dans quoi? La question plana. Non répondu. Tandis qu'il reprenait la route. L'air lourd de non-dit. Leur prochaine halte fut le Mont Saint-Michel. Abbaye perchée comme un mirage sur son rocher. La marée montante les surprit, isolant l'île dans un linceul d'eau. On est piégé. Comme dans un film, s'exclama Julien, riant pour masquer son malaise. Dans les couloirs labyrinthiques, guidés par une lanterne vacillante, leurs épaules se frôlèrent souvent. Alexandre sentit le pouls de Julien s'accélérer quand une bourrasque éteignit la lumière. Alex, donne-moi la main. Le contact fut bref, mais électrique aux doigts entrelacés dans l'obscurité. Cœur battant à l'unisson. La nuit, dans une chambre monastique aux murs froids, l'orage éclata. Tonnerre roulant comme un canon. Éclairs zébrant le ciel. Julien se réveilla en sursaut, agrippant le bras d'Alexandre. C'est rien. Rien. Bredouilla-t-il. Mais son corps tremblait. Alexandre, sans un mot, l'attira contre lui.
caressant ses cheveux humides de sueur. Reste. Je suis là. Julien se blottit, enfantin dans sa vulnérabilité, murmurant des souvenirs d'orage où son père le serrait ainsi. Tu sens comme lui. Alex. Sûr. Fort. Le compliment. Innocent. Alluma un feu dans les reins d'Alexandre, qui se retint de justesse. Le matin. Julien feignit l'amnésie. J'ai ronflé comme un sonneur. Désolé. Ils partirent pour le Calvados, dégustant du cidre dans une ferme aux pommiers tordus. L'après-midi libre les mena à la plage de Deauville. Planche célèbre et casino clinquant. Julien, en short, plongea dans les vagues, défiant son fantôme aquatique. Alexandre le regarda, admirant la grâce animale de son corps, muscles roulants sous la peau bronzée. « Rejoins-moi » cria Julien. Alexandre entra dans l'eau, frissonnait, et ils nagèrent côte à côte, éclaboussant comme des gamins. Mais le soir, au casino, la tension remonta. Une femme rousse, lèvres carmin, s'approcha de Julien au bar. Un verre? Beau gosse? Il rit. Charmeur. Mais ses yeux glissèrent vers Alexandre, assis seul à une table de poker. Quand elle l'embrassa sur la joue, Julien s'écarta poliment. Pas ce soir? Mademoiselle. J'ai un rendez-vous avec mon meilleur ami. De retour à l'hôtel, il s'effondra sur le lit, coupant court aux questions. C'est pas ça, Alex. Ces trucs-là. C'est vide. Je veux du vrai. Alexandre. Le cœur en vrac. Osa et le vrai. C'est quoi pour toi? Julien le fixa. Intensément. Toi et moi. Contre le monde. Frère jusqu'au bout. Le mot « frère » piqua comme une épine. Mais Alexandre sourit, masquant sa douleur. La nuit fut agitée, Julien se tourna et se retourna, finissant par se coller à Alexandre dans un sommeil agité. Au réveil, leur visage était à un souffle, lèvres presque touchantes. Julien s'écarta. Rouge. Oups. La route reprit vers la Bretagne. Côte sauvage et menhir mystique. À Dinan. Ville médiévale aux remparts fleuris. Ils louèrent des vélos, pédalant le long de la Rance. Le vent salé fouettait leur rire. Mais sous la surface bouillonnait un courant sous-marin. Julien confia son doute professionnel, ingénieur en chômage. Il se sentait inutile. Alexandre, graphiste freelance, l'encouragea, tu es plus que ton job. Jules. Tu es irremplaçable. Le compliment rougit Julien, qui accéléra, fuyant l'émotion. La nuit à Saint-Malo. Citadelle corsaire battue par les flots. Apporta la première fissure visible. Assis sur les remparts, bière en main, Julien avoua, j'ai rêvé de toi. Cette nuit. On était proches. Trop. Peut-être. Alexandre. Le souffle court. Osa toucher son bras. Et ça t'a fait quoi?
Julien haussa les épaules. Mais ne retira pas sa main. De la chaleur. Du trouble. Le silence s'étira. Chargé de possibilités. Jusqu'à ce que la pluie les chasse à l'intérieur. Dans la chambre, l'orage reprit de plus belle. Julien, paniqué, se réfugia dans les bras d'Alexandre. Ne bouge pas. S'il te plaît. Cette fois. Le câlin dura. Corps pressé. Cœur synchronisé. Alexandre sentit l'érection de Julien contre sa cuisse. Accident ou appel? Il n'osa pas bouger. Savourant le miracle. Au matin. Julien murmura, « Merci. T'es mon sauveur. » Mais ses yeux, fuyants, trahissaient le chaos intérieur. Le voyage avançait. Et avec lui, l'inévitable confrontation avec soi-même. La Bretagne les enveloppa de son manteau mystique. Brume matinale et légendes celtiques chuchotées par le vent. À Quiberon. Presqu'île aux falaises abruptes. Ils campèrent sur la plage. Feu de camp crépitant sous les étoiles. Julien raconta des histoires de sirènes marseillaises. Alexandre ajouta des vers bretons appris dans ses livres. Tu poétises tout. Toi. Rit Julien, jetant une branche dans les flammes. Mais son regard, réfléchi par le feu, brûlait d'une intensité nouvelle. La nuit, la tente devint sanctuaire. Julien, insomniaque, se tourna vers Alexandre. Parle-moi de tes amours. Alexandre hésita. Puis confia son premier baiser. Volé à un garçon de Lyon sous la pluie. Julien écouta. Captivé. Et moi? J'ai embrassé une fille à 15 ans. Sur la plage. C'était correct. Mais pas comme dans les films. La vulnérabilité de Julien fissura quelque chose en Alexandre. Et si c'était pas une fille? La prochaine fois? Murmura-t-il. Julien se figea. Puis rit nerveusement. T'es con. Mais. Et si? Le lendemain. Ils naviguèrent vers Belle-Île. Ferry ballotté par les vagues. Julien, verdâtre, s'accrocha au bastingage. Alexandre le soutint. Main dans le dos. T'es mon roc. Grogna Julien. Sur l'île. Randonnée sauvage, lande fleurie. Crique turquoise. À une cascade isolée. Ils se baignèrent nus. Riant de leur audace. Les corps luisants d'eau. Ils s'aspergèrent. Mais un regard prolongé stoppa le jeu. Julien s'approcha. Goutte perlant sur sa poitrine. Alex. Le baiser vint naturellement. Lèvres salées se trouvant dans un soupir. Maladroit. Passionné. Il dura une éternité avant que Julien ne recule. Paniqué. Merde. Qu'est-ce que... Je suis pas gay. Alexandre. Cœur brisé mais tendre. Toucha sa joue. T'es pas obligé d'être quoi que ce soit. C'était juste. Nous. Julien s'effondra sur les rochers. Tête dans les mains. J'ai toujours su. Au fond. Les mecs au vestiaire. Ses regards volés.
Mais la société. Mon père. Les larmes coulèrent. Libératrice. Alexandre l'étreignit, murmurant des mots d'amour patient. On avance pas à pas. Jules. La traversée de retour fut silencieuse. Mais leurs mains se frôlèrent sur le pont. Havane. Ville au rempart Renaissance. Ils dînèrent dans une crêperie, riant pour exorciser la tension. Julien commanda du chouchan. Alcool doux et traître. Anneau secret. Porte-à-téil. Buvard. Ils rentrèrent à l'hôtel, où Julien initia le second baiser. Plus assurés. Leurs corps s'explorèrent timidement, vêtements tombant comme des peaux mortes. J'ai peur. Mais je veux ça. Avoua Julien. Doigts tremblants sur la peau d'Alexandre. La nuit fut une révélation, caresse hésitante devenant feu. Gémissement étouffé par la mer au loin. Julien, découvrant son corps, pleura de joie et de confusion. C'est toi qui m'as sauvé d'un mensonge. Alexandre, comblé, répondit, on se sauve mutuellement. Mais le doute revint au matin. Julien, habillé à la hâte, marmonna, c'était génial. Mais... Et après? Paris. Nos vies? Alexandre, nu sous les draps, le retint. On y va doucement. Ce voyage? C'est notre bulle. Ils partirent pour la Loire. Château de comte et vignobles opulents. Essayant de recoller les morceaux. À Nantes. Machine de l'île géante. Ils jouèrent les enfants, grimpant sur l'éléphant mécanique. Le rire libéra Julien. T'es ma joie. Alex. Le soir, dans un loft moderne, leur amour s'approfondit, Julien, actif pour la première fois, trouva une tendresse inattendue. C'est pas juste du sexe. C'est nous. Pourtant, un appel de Marseille sa mère inquiète ramena Julien à la réalité. Elle me voit toujours comme son petit hétéro. Comment lui dire? Alexandre. Sage. Conseilla, quand tu seras prêt. Pas avant. La route vers le sud s'ouvrait, porteuse de tempêtes et de soleil. Les châteaux de la Loire se dressèrent comme des gardiens de rêve. Chenonceau enjambant le Cher comme un pont d'amour. Alexandre et Julien, main dans la main discrète, déambulèrent dans les jardins Renaissance. Roses parfumées et fontaines murmurantes. C'est comme nous, beau, fragile, éternel. Poétisa Alexandre. Julien, serrant sa main, répondit, ouais. Mais les ronces? Elles piquent. Le coming out de Julien bouillonnait. Un volcan sous la surface. À Amboise. Tombeau de Léonard de Vinci. Ils méditèrent sur l'exil. Il a fui l'Italie pour la France. Comme moi je fuis mes peurs. Confia Julien lors d'un pique-nique au bord du fleuve. Alexandre partagea son propre exil lyonnais, parent homophobe. Fuite vers Paris. L'amour, c'est un pays qu'on se construit. Leur baiser, caché par les saules, fut doux, chargé de promesses. La nuit dans un château-hôtel. Suite aux tapisseries anciennes.
Julien affronta son corps avec une curiosité vorace. Montre-moi. Supplia Théil. Et Alexandre guida. Patient. Transformant la peur en extase. Je t'aime, Alex. Vraiment. Les mots, murmurés dans l'aube, scellèrent un pacte fragile. Mais à Tours, ville studieuse, le doute frappa. Lors d'un marché au vin, une ex de Julien surgit. Rieuse et tactile. Jules, mon tigre. Elle l'embrassa. Et il rougit. Figé. Alexandre, spectateur douloureux, s'éclipsa. Plus tard. Confrontation dans la chambre, tu regrettes? Julien. Déchiré. À voix, non. Mais. Les habitudes. Et si je te fais du mal? La dispute éclata. Mot comme coup, t'es lâche, cria Alexandre. Julien partit. Errant dans la nuit. Il revint à l'aube. Fleur sauvage en main. Pardon. C'est nouveau. Terrifiant. Mais vrai. Ils se réconcilièrent dans les larmes. Corps unis dans une urgence passionnée. Plus de fuite. Jura Julien. La route les mena au sud. Via Poitiers et ses églises romanes. À Angoulême. Bulle BD. Ils dessinèrent des caricatures mutuelles, Julien en super-héros tourmenté. Alexandre en poète ailé. Le rire guérit les plaies. Mais la tension culmina près de Bordeaux. Une dispute sur la fidélité où Julien flirtant innocemment avec un serveur fit exploser Alexandre. Suis-je un substitut? Julien. Blessé. Répliqua, tais tout. Mais j'apprends. Ils se séparèrent pour la nuit. Alexandre dans un café ouvert tard. Écrivant sa douleur. Julien le trouva. Suppliant, sans toi. Je suis perdu. Réconciliés. Ils entrèrent à Bordeaux. Ville de vin et de secrets. Prêts pour la prochaine épreuve. Bordeaux les accueillit par ses quais animés. Garonne miroitante sous le soleil d'automne. Dans une cave voûtée. Dégustation de médoc robuste. Julien porta un toast, à nous. Qui fermentons comme ce vin, âpre? Puis doux. Alexandre rit. Mais son cœur saignait encore de la dispute. Leur chambre d'auberge. Nichée dans les vignes. Devint théâtre d'une nuit réparatrice, Julien. Attentif. Explora Alexandre avec une dévotion nouvelle. Effaçant les doutes par des murmures d'amour. Les jours suivants. Balade en vélo parmi les châteaux viticoles, Margaux. Pauillac. Noms évocateurs de passions anciennes. Julien confia son rêve d'enfance, vigneron à Marseille. Mais étouffé par les attentes familiales. Et toi? Tes poèmes? Demanda-t-il. Alexandre lut un extrait dédié à Julien. Vers sur la fraternité transmutée. Ému aux larmes. Julien l'embrassa fougueusement. T'es mon muse. Pourtant. La tempête intérieure gronda. Lors d'une fête locale. Feu de joie et danse folklorique. Julien dansa avec une villageoise. Corps collé par la tradition. Alexandre. Jaloux. S'isolant. Reçut un appel de son ex, revient. C'est pas fini. Tenté.
Il raccrocha, mais le poison s'insinua. Confrontation nocturne, tu danses avec elle. Et moi? Julien. Ivre de vin et de regret. Hurla, c'est culturel. Pas désir. Toi. T'es mon désir. La dispute les mena à une balade nocturne dans les vignes. Lune pâle témoin. Julien s'agenouilla. Vulnérable, j'ai peur de te perdre. Ma vie était grise avant toi. Alexandre. Fondant. L'aida à se relever pour un baiser sous les étoiles. Corps s'unissant contre un arbre centenaire. On est plus fort ensemble. Reposés. Ils partirent pour les Landes. Dunes infinies et pins murmurants. À Arcachon. Bassin ostréicole. Ils mangèrent fruits de mer. Riant des bulles de champagne. Julien. Osant. Parla coming out à ma mère. Bientôt. Pour nous. Alexandre. Fier. Promis soutien. La nuit sur la plage. Feu de camp éteint par la marée. Ils firent l'amour sous les vagues sonores. Sable collant à leur peau. C'est la liberté. Alta Julien. Mais un orage lointain rappela les peurs. Les landes s'étendirent. Océan rugissant à l'horizon. À mi-misant. Lac calme contrastant la mer furieuse. Ils canotèrent. Rames synchronisées comme leur cœur. Julien. Affrontant l'eau. Pagaya avec acharnement. Pour mon père. Dit-il. Alexandre. Admiratif. L'embrassa mouillé. T'es courageux. À Biarritz. Ville chic de surfeurs. Ils louèrent des planches. Julien. Novice. Trébucha dans les vagues. Mais Alexandre le releva. Main ferme. Ensemble. On conquiert. Sur la grande plage. Sous le rocher de la Vierge. Julien entra dans l'océan seul. Nageant contre le courant. Émergé. Il courut vers Alexandre pour un baiser salé. Public mais fier. J'ai vaincu. Grâce à toi. Nuit au casino. Lumière criarde. Julien déclina une avancée féminine, désolé. Mon cœur est pris. Alexandre. Ému. L'entraîna dans une alcôve pour une étreinte passionnée. T'es à moi. Mais le démon revint, rêve cauchemardesque de noyade. Julien se réveillant en cri. Agrippant Alexandre. Ne pars pas. L'étreinte devint lovemaking intense. Exorcisme charnel. Je t'aime au-delà de la peur. Murmura Julien. Route vers les Pyrénées. Via Bayonne et ses fêtes basques. Dans une peña. Danse frénétique. Julien dansa avec Alexandre. Mains liées. Ignorant les regards. On est libre ici. Les Pyrénées se dressèrent. Pics enneigés comme des filles. À Lourdes. Grotte miraculeuse. Julien pria en silence. Cherchant pardon pour ses doutes. Alexandre. À t'étendre. L'attendit dehors. Pas besoin de miracle. T'es déjà un. Leur baiser. Sous la cascade sacrée. Fut béni par l'eau pure. Randonnée au pic du Midi. Téléphérique ascendant vers les nuages. En haut.
panorama infini. Julien confia, comme notre amour, au vaste, intouchable. Nuit en chalet. Cheminée crépitante. Ils explorèrent des plaisirs nouveaux. Julien dominant avec une douceur conquérante. Théma montagne. Conflit final, appel de la mère de Julien. Pressant un retour hétéronormé. Viens dîner avec cette fille. Déchiré. Julien raccrocha en larmes. Alexandre le consola, dis-lui la vérité. Pour nous. Soutenu. Julien appela, maman. J'aime un homme. Alexandre. Silence. Puis sanglot maternel, s'il te rend heureux. Libéré. Julien et Alexandre culminèrent leur amour au sommet d'une crête. Aube rosée les enveloppant. On redescend changé. La descente vers Toulouse fut triomphale. Cité rose et gastronomie généreuse. À Carcassonne. Remparts médiévaux. Ils se promenèrent comme chevaliers. Julien taquinant, mon prince gai. Nuit dans une tour. Amour féroce sous les étoiles. Accident près de la ville, dérapage pluvieux. Voiture dans le fossé. Blessé léger. Ambulance hurlante. Julien serra la main d'Alexandre, si on survit. Je t'épouse symboliquement. À l'hôpital. Confession, Alexandre sur sa peur d'abandon. Julien sur sa force nouvelle. Guéri. Route finale à Paris. Sur le pont des Arts. Cadenas gravé, fraternité réinventée. Baiser sous la tour Eiffel. Paris témoin. Ce voyage a tout changé, la fraternité. Cet aimer s'enchaîne. Humainement. Profondément. Ils rentrèrent. Main dans la main. Prêts pour l'avenir, un amour forgé dans l'adversité. Éternel.